Chín lộn. Chín lộn, chín lộn này con à. Koj siav muab txhoov no cuab. Muab kua qhob. Muab ib mav mas li. Tag nrho. Ntsev no nyaj. Yog muaj ntsis maim hnyiab tau ntau, ntau noj tau lawm. Muab tes ntsev mas. Txhua tes no, txhua tes no. Txhua tes tsa. No kiag no, txhua tes na. Tes kiag. Muab no khwb nkaus co. Muab pib khwb sawv muab co. Ntxuav los do. Do kiag, lub txhoov txhoov li. Txhoov loj kub khawv. Do kiag. Qhov kua dej los yog. Ui, Hmoob Nyab Laj os. Hmoob Việt Nam. Tsawb tau dhau sub. Niaj hnub pom yus noj cov niag qaub no khwb lawv txhawj rau yus. Leej twg no? Yus txog teb chaws yus yeej paub los. Paub đồng chí A Kênh. Tus paub los ntawd. Paub los ntawd ho tej teb chaws kam puav leej paub qhov noj mov thiab. Lus thiab sub. Chị ơi, cho bác bún bồi. Thử he, không cao hả? Ngon rồi. Thử đi.